Talent Cymru yn y West End a gwibdaeth i'w chofio, gan Eiddwen Jones Abergele. Rydw i'n byw yn rhanbarth Colwyn, Sir Conwy. Dyma ydi adra i mi ers 20 mlynedd bellach, ond un o ferched glannau dyfrdwy, sef y gogledd ddwyrain ydw i. Fe ymganed yn hen Golwyn, ond cefais fy magu ym pentref bach Rhewl Mostyn. Dyma ardal hynod o ddiddorol, yn hanesyddol ac yn ddiwydiannol. Ac ei bod mor agos i'r ffin gyda Lloegr, yn ystod fy mhlentendod, Cymraeg a glywyd mewn tair siop ar yr allt ac hefyd yn y capeli. Be sy'n rhyfeddod yw, nad oes cynifer â hynny yn ystod y 4edd ganrif ar 15, nac ychwaith yn ystod yr 20fed ganrif wedi llynydda am ardal mor hynod. Mae un neu ddau wrth gwrs, enghraifft, cawn tad y nofel Gymraeg, sef Daniel Owen a'i hun, wedi ysgrifennu yn helaeth am y gogledd ddwyrain yn ystod y 4edd ganrif ar 15, ac mae'r teithiwr o Downing, sef Thomas Pennant, wedi disgrifio i ni hint a helynt plwyfolion chwitffordd yn ystod y 19fed ganrif yn ei lyfr The History of the Parishes of Whiteford and Holywell yn 1796. Mae enwau un neu ddau o rai eraill wrth gwrs, megis Einion Evans a'i frawd Wilson, yn ogystal ag Emyr Humphreys yn awduron wedi ei magu yn yr ardal. Ond o'i gymharu ag ambell ardal yng Nghymru, nid oes toreth o enwau yn neidio i'r cof. Yn ystod yr haf eleni, cefais gyfle gyda'r teulu i ymweld â Llundain. Yn ystod y deuddydd yna, cawsom gyfle i fynd i'r National Theatre i weld perfformiad o The Corn is Green gan Emlyn Williams. Perfformiad byth gofiadwy. Mae o wedi ei selio ar blentyndod Emlyn Williams ac yn rhyw fath o gomedi. Cawn hanes bachgen ifanc o Gymro, mab i lôr, pan yn yr ysgol ramadeg leol yn dod o dan ddylanwed ei athrawes ac yn mynd o Glan Sarno lle cafodd ei fagu i Rhydychen. Mae'n dangos i ni fel y gall athrawon ddylanwadu, perswadio a chwyddo i newid cwrs bywyd person ifanc. Fel yr oedd Miss Menai Williams, y coleg normal gynt, yn dweud wrth ei myfyrwyr, genod bach rydych yn mynd i barchu swydd ac mae eich cyfrifoldeb yn enfawr i blant y dyfodol. Beth felly am y dramodydd, sef awdur The Corn is Green, Emlyn Williams? Beth yda ni yn ei wybod amdano? Cymro Cymraeg wedi ei fagu yn Glanrafon yn ymyl Mostyn. Tafarnwn oedd ei dad ac fe aeth Emlyn i ysgol ramadeg Tre Ffynnon a dod o dan ddylanwad Miss Cook a'i athrawes Ffrangeg. Yn ôl Wikipedia, ganwyd Emlyn Williams ar Dachwedd 26 1955. Pan yn 11 oed enillodd ysgoloriaeth i ysgol ramadeg Tre Ffynnon. Maes o law, Miss Cook a'i berswadiodd i geisio am ysgoloriaeth arall a gorodd y ffordd iddo fynd i goleg Eglwys Crys Trydychen. Tra yn y coleg, ymunodd â chymdeithas drama'r brifysgol. Yn 1927, ymunodd â chwmni theatr ac erbyn 1930 roedd yn awdur dramâu. Yn 1935, daeth yn enwog gyda'i ddrama Night Must Fall, gan roi ei hun i chwarae'r prif gymeriad. Ei lwyddiannau cynnar, ei ddrama fawr oedd The Corn is Green, sy'n seiliedig ar ei blentyndod yng ngogledd ddwyrain Cymru, ac a lwyfanwyd gyntaf yn 1938. Yn 1944, Cymro arall, sef Richard Burton,
chwaraeodd ran y prif gymeriad yn drama Emlyn Williams, The Druid's Rest. Daeth llawer o lwyddiannau wedi hynny, ac erbyn iddo farw mis Medi 1987, roedd wedi actio mewn 41 o ffilmiau ac yn awdur 20 o sgriptiau. Mae gwaith Emlyn Williams yn The Corn is Green ac hefyd yn The Druid's Rest yn darlunio ardal Gymraeg ei haith cyn yr ail ryfel byd, ac mae y dramâu hyn yn hunan gofiannol. Pan aethom fel teulu fwynhau The Corn is Green yn y National Theatre, fe gawsom berfformiad gwych gan yr actores Nicola Walker, sef Miss Cook, a chi o actorion o Gymru megis Iwan Davies, Gareth Lloyd Davies, Will Hughes, Gwion Glyn, Siôn Emlyn a Richard Lynch. Roedd y canu yn fendigedig ac ymhlith y cantorian roedd Steffan Hughes o Landyrnog. Yr hyn oedd yn fy mhlesion fawr oedd y defnydd yma ac acw o'r iaith Gymraeg, a hynny yn ogystal â'r canu yn iaith y nefoedd. Mae angen dathlu o'r hen fro annwyl yma, a diolch i rai fel Emlyn Williams am roi darlun i ni o'i gorffennol Cymraeg, o'i iaith. Mi oedd yna dalent yn y gorffennol ac mae yna dalent yma o hyd. Dwi ar genhadaeth. Ar yr 20 o Fehefin, diwrnod hynod o braf, aeth 27 o aelodau Merched y Wawr Abergele ar wybdaeth gyfrinachol wedi ei threfnu gan Meirwen a Mona. Ar hyd y daith, bu llawer ohonom yn dyfalu ble oeddem yn mynd. Oeddem ni'n mynd i Lan Rwst? Betws y Coed? Caernarfon? Porthmadog? Cawsom saib yng nghanolfan arddio Fron Goch ger Caernarfon. Bu dipyn o wario yno, ond ymlaen â ni oddi yno i gyfeiriad Pen-y-Groes a caros o flaen drws llwy a mwy. Sôn am de prynhawn ar dderchog. Roedd na frechdanau, scones, cacennau, treifl ac yn y blaen. Roedd pawb bron methu chwythu erbyn i ni adael y byrddau. Roedd safon y bwyd yn hynod o dda, ac wedi ei baratoi yno yn llwy a mwy. Ar y daith yn ôl i Abergele ar hyd yr A55, roedd pawb yn canmol o trefniadau, y tywydd hynod a'r golygfeydd arbennig roeddem wedi ei mwynhau, ac yn arbennig felly ein hymweliad â llwy a mwy. Gwibdaeth ddirgel i'w chofio.